Эггара чӀоагӀа вӀаьхий саг малув аьлча, вӀаьхий саг ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дега чу къематди Ӏочуоттадаь, къематдийнах вӀаьхий вар. Даьллахь, къематдийнна хӀама ший талхаца талхача, дунен белха хӀама хуле а, вохаш воацаш, из болх хьалхабоахар вий, боккъала вӀаьхий саг цох оалаш. Анаса йоах, Даьла раьза хилва Анаса, Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: من كان نيته الآخرة جعل الله تبارك وتعالى الغنى في قلبه وجمع له شمله ونزع الفقر من بين عينيه وأتته الدنيا وهي راغمة فلا يصبح إلا غنيا ولا يمسي إلا غنيا. Ахарат ди хьалхалаттар вий, йоах Пайхамаро, нигат ахарат ди да-кх хьа, Даьллахь, Далеи Пайхамарои яхаш дола хӀама, бусалба дино яхаш дола хӀама дий, вот из хӀама хьалхадоаккхаргда-кх аз, йоах. Дуненах хӀана хуле а, ца хуле а, шоллагӀа метте мара дуне оттадаь дац-кх. Из оагӀув эггара хьалха яхь. Иштта хьо хуле, йоах Пайхамаро, АллахӀа дега чу вӀаьхий хилар Ӏочуоттадергда хьона, йоах. Даим кадаш хургвац хьо, цхьаккха хӀаманга хьашт хургвац хьо цӀаккха. Къайла сабар де а даь вӀаштӀехьадаргда хьа, таронах хам бе а даь вӀаштӀехьадаргда хьа. وجمع له شمله, хьа де дезаш дола гӀулакхаш дий, йоах Пайхамаро, Дала хьагулдергда хьона, йоах. ДӀа-хьа аха везаргвоацаш, йоах, дӀа-хьа аха везаргвоацаш. Шин бӀарга юкъе дӀайоаккхаргья, йоах, къел яхаш да, Даьллахь, хьанех ер дац цо, ер дац цо, ер дац цо яхар, шин бӀарга юкъе дӀадоаккхаргда хьона Дала, йоах. Дуне хьатӀадоагӀаргда хьона кара хӀама доацаш. Тахан моттиг яц. АллахӀа хьожадаьр хьога хьатӀадоагӀаргда. Ӏуйрийга вӀаьхий волча Ӏуйрийга даь варгва хьо, вӀаьхий волча сайрийга даь варгва хьо. Цу духьашка Ӏочуоттаде хьажалахь. ТӀаккха Ӏа хьега дезаш дола къа фуд аьлча, йоах Пайхамаро, дега чу из Ӏочуоттаде хьажал. Даьллахь, ахарат дино яхар, Дала яхар хьалхадоаккхаргда-кх, Ӏочуоттаде хьажал. ومن كانت نيته الدنيا جعل الله الفقر بين عينيه فلا يصبح إلا فقيرا ولا يمسي إلا فقيرا. Амма бакъда, дин белхах хӀана хуле а, дунен болх яхаш хьалхабаьхар вий, шин бӀарга юкъе АллахӀа къел Ӏочуоттаергья цун. Цун белхаш АллахӀа дӀа-хьа декъаргда-м. АллахӀа хьожадаь дуне мара хьатӀадоагӀаргда-м дац цун, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ӏуйрийна къе хургва из, сайрийна къе хургва из. Даим цхьа хӀама эшаш хургва хьо. Даьллахь, ер динзар аз тахан, ер вӀаштӀехьадаьланзар са, ер динзар аз, ер вӀаштӀехьадаьланзар са. АлхьамдулиллахӀ, Ӏуйра ламаз де вӀаштӀехьадаьлар, Ӏуйра ламаза тасбихь яккха вӀаштӀехьадаьлар, вирд даккха вӀаштӀехьадаьлар, дезал хьагӀоттабе вӀаштӀехьадаьлар. Тахан дӀаволавелар со бусалба динца. АлхьамдулиллахӀ, Дала баьр шоллагӀа бергба-кх аз тахан, болх корабоагӀе болх хьабергба, даа хӀама корадоагӀе хьаэцаргда. АлхьамдулиллахӀ, мала хий дале хий ма да. Пайхамаро, صلى الله عليه, мишта вар аьлча, Ӏайшата, Ӏуйрийга ваьлча, Ӏайша, даа хӀама йий вайга оалар. Яц оалар ше. Тахан марха кхоабалба тӀаккха. Яа хӀама йоацаш мишта дагӀа йоах, тахан марха кхоабалба тӀаккха. Цо суннат марха да, обеда нигат де йиш йолаш да. Сарахьа марха доацаш Ӏооттача, Ӏооттаяь дӀайора цо. Кагъяьнна маьккхале дӀайий, дӀаводар, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона, е дика Ӏа сона даь. Хурма еча, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона. Хий молача, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба-кх хьона, е Ӏа сона даь. Иштта вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Мецал хьовшаш вар, цудухьа Пайхамара асхьабаш, цхьан дийнахьа Абу Бакр, Ӏумар ибн ХаттӀаб, Даьла раьза хилва цунна, мецало кӀалвита, цӀагӀа яа хӀама йоацаш, кхы са а теха, кхера чу оттабаь хиннаб цо. Ший сов чӀоагӀа мецал чу а кхийтта, кхера чу а оттабаь, араваьнна воагӀаш, тӀаккха шийна дукхагӀа везар, бочагӀа вар волчун болх я уж. Ер араваьнна воагӀаш Абу Бакр кхийттав цунах, фу леладу Ӏа? Даьллахь, иштта мецвенна ва со. Даьла Элча волча водаш вар со. Ӏа фу ду? Да, иштта мецвенна Даьла Элча волча водаш ва-кх со, кхера чу оттаваь ва-кх со. Абу Бакр кхера чу оттаваь хиннав. Араваьнна воагӀаш Даьла Элча кхийттав царах. ТӀаккха мецвенна доаккха ала хоза мича хет царна. Я РасулаллахӀ, фу ду Ӏа, зе долаш варий хьо аьлча, да, шо шиъ араваьккхача, араваьккхав-кх со, йоах. Ши кхера боаллар, йоах цар, Пайхамара чу. ХӀа, далил да вай ансарех цхьа воша ва, хурмай беш йолаш, жей Ӏул долаш, из волча чай мала гӀоргда вай. Бусалба воша волча чай мала вахар суннат да из, Даьла Элча. Татта чу даха хьаьжий чу бутт, яа бутт аьнна, марша доагӀалда аьнна, сов чӀоагӀа гӀадваха, дӀа беша даьха, дӀа а даьха, Ӏо а ховшадаь, чехка хьатӀаиккха, хозагӀа дола гий делга хурмаш хьа а даьха, Ӏо а дахка, дӀа дӀачуваха хурмай компот хьа а енна: «Я РасулаллахӀ, ер яа хӀанзарчоа аз устагӀа буъ вайна», — аьлла. «Вале, кхоарбар ма белахь, Ӏахарга баккхаш бола шура хьаяр ма белахь», — аьлар Пайхамаро. Ваха-ваха цо устагӀа бийна, цо устагӀа кхаъ елар, уж хурмаш а, из хий малар цар, тӀаккха аьлар Пайхамаро: «АллахӀа вайга кхоана доагӀача къематдийнахьа дӀадехаргдолаш дола сакхердам ба-кх ер». ХӀана аьлча, Ӏа тахан дунен чу хьийга дика дий, аз хаттане хоатта хьога, йоах Дала. Хам баь барий Ӏа, баь беций, я РасулаллахӀ? Ер а, иштта мецвенна арадоагӀаш хиннад Даьла Пайхамар. ДӀайхача дийнахьа хьогденнача хана Ӏийне Ӏо а ховшадаь, моча хурма а яь, Ӏатман шийла хий. ДоккхагӀа дола Даьла ниӀмат да ер, Даьла ер-м хоаттаргда шоана вайга кхаьна доагӀача къематдийнахьа Дала. Цудухьа шоай бусалба нах иштта дӀабаха безаш ба. Цу къаман хила безаш ба бусалба нах. Цхьа къамаьлагахьа йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ибн Ӏаббас ва из, дӀа Масджидул-Хиф яхаш цхьа маьждиг да. Цу чу хьехам бир тхона цхьан дийнахьа пайхамаро, йоах. Пайхамаро аьлар тхога, йоах Ибн Ӏаббаса. ЧӀоагӀа дукха нах бийцар, дунен ахӀлой бийцар, ахартен ахӀлой бийцар. ТӀаккха аьлар пайхамаро: «من كانت الدنيا أكبر همه فرق الله شمله وجعل فقره بين عينيه ولم يؤته من الدنيا إلا ما كتب له». Боккъал дий, из дуне хьалха ма оттаделаш, эггара хьалха дуне ма оттаделаш. Эггара хьалха дин оттаделаш. Дуне довхе а, ца довхе а дий, динах шо дайха доацаш йолча заман чухь, дин болх талха боацача заман чухь дий, из хьалха дахалаш. Из хьалха дахалаш. Дунен белхал хьай мел долаш дола хӀама, довха долаш дола хьа харц йист ца хуле, ма хилалахь харц йист, йоах. Ӏа харц дош аьнначул тӀехьагӀа, е дуне шортта хьакхоач хьога, Ӏа ца оале довх хьа, дуне довха делахь, но харц дош ма ала. Ялла хӀанз хьа ламаз ха Ӏа йохийте, да, хьо дӀаэца болаш болх тӀехьа вус хьо, ну, ламаз хьо де отте болх тӀехьа вус хьо, ну, Ӏа ха яхтийна тӀакхувргволаш ва хьо. Ма хайталахь цӀаккха ламаз ха. ДӀадар-м АллахӀа цхьаькханахьара хьанийсдергда хьона. Яха маӀанаш тӀакхийра. Цу хӀара бусалба сага нийслуш дола хӀама дий, дуне вӀашка мел отташ йолча заман чухь даим дин хьалха дахалахь, иштта хьо вале, АллахӀа дунен болх тоабергба хьа, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Да, дунен белхам Дала сагото яйта, бала байта, лазар дайта, мишта? Цкъа лата зе, цкъа лата зе, шоллагӀа лата Ӏа даь во хӀамашта каффарат де. Шин хӀама. Цудухьа пайхамаро йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бусалба саго дунен чу мел йоаккха цун дикан нишан ховш хилча. Мишта? Дера АллахӀа могаш лейна, паргӀато енна, бохам бенна, рузкъа денна вагӀача хана, алхьамдулиллахӀ, хоастам ба хьона, везан Даьла, яхаш, АллахӀа маьл Ӏотеза цун. Дала сагото теха, лазар теха, бала теха, дукха ве саг цӀагӀара дӀаийца, моттиг нийсъеннай хьона, везан Даьла, яхаш, хьакхелла. Со раьза ва хьакхелла. АллахӀа маьл Ӏотеза ба шоана. Масса йолча бусалба сага дикан нишан йоах. Цудухьа пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший воӀ ИбрахӀим, зӀамига кӀаьнк ва-кх из, кхалхача хана вийлхав-кх из, бӀаргех хий даьнна вийлхав-кх из. Яллахь, ИбрахӀим, йоах пайхамаро цунга, хьо дӀавалара гӀайгӀа еш да тхо. БӀарг белхаш ба, дог гӀайгӀане а да, но амма бакъда АллахӀ раьза вар мара кхы хӀама дац оаха багах. АллахӀ тхо раьза да хьакхелла, гӀайгӀане дале а, цхьан юкъа. Цу тайпара иштта хила веза бусалба саг, иштта хила веза бусалба саг.